Ncho muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi ontita tena batambe Brian sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikugu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseni Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Mambia jama tuku wiki Ensakia Jumatato goika ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa isato ime ya Ndizi TV kuna botambe to chakeli litukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire litukuli goro no tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no mada tena kiti ganda soki gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo muriya lintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliyatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogotorora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni Mambia yao nigera umchuriye ime ya Ndizi TV asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa lakini mondo to basembirinya saera ari mutundito kuri cyambere yategere nae goru ari entebana ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchira yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso
Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Abaminto n'abakwandiria somo nene semambi yabono iga enomo Bishop Samuel Mumanyi orase studio ya Ndizi baliriri banengo baliganinde asomorobelio bogosoma lingana linsa siritukulia lero eronde de gukwana igoro ya entetere nyasabe bekira sobugima bwao nigero gosoma abaliganiria ngene jibibiri chain mo bayange kero to gosoma lingana lya nyasaye tutara soma lingana lya nyasaye ndete tusabe omonene nyasaye mutungi goro nense akubakira singinjo abaligiria se television ya Ndizi emambi abono to gosoma lingana lya ona sabiro twanjire senia kero mabuno wanja kwa okole ime ya mabira Yesu oyoro mutolito. Amen. Tosome ase kitabu cy'umucakano ndagete tosome eyeme 29 na ene nyasaye agatebarora nabayirekera ekemerige kwa machimbusuro ase nzengima na kero mote okwama matunda ale ne chimbusuro kire imeo nabyo birabe ndagera ya ino omanene yesaba kusana lero ndete gukwana bunda nyasaye atonge to monto inchamo naye ne chimbusuro abekire asobogima bwaitu ebukuge gukwana nga nyasaye na kumanyete konyoro taratungwa asinda ya mamomino potentiality nere sobogima bw'omuntu yani ule uwezo wa binadamu nero ndete gukwana litukuigalia lero ikiera togokorera nyasaye imirimo yo komento obogima bwita bwakera lituko asobogima obo manyete nyasaye na etekero monteke ukiaye buno kuiburwa nyasaye na koete ukia oninkiora abe na ninkiora akore asobogima bwenseyi ngokoletera ndo muntu yo mukuru shaitan gose satan oyo kera lituko okorwani gento kiri nyasaye getasobogima bwao Shetani namanyete kiora abe nyuma y'emyaka 5 kurubono Shetani namanyete ninkiora akore nigakorwana obotuko no mubaso asogosalia kende gyonsi nyasaye atagete gokora imaso obogima bwao asokomenya kwao asa amatukanga bunayaiga nigere evidence nigero kororekana kwa maiso marorenga nyasaye na wanjite na indi nabwate emirimo emiya ase obogima bwao ndagete na indi tosome igitabu iki kyo gyokong'anya tosome igitabu gyokong'anya nkebwata amang'ana amaya igitabu gyokong'anya yemo 15 igitabu gyokong'anya yemo 15 tigansoma asasini ni akegeme kyale ona batebinga leo ndete tosome lingana lya nyasaye omoruote omisiri agachika sifura na pua abaibuli babaibirania akabatebya ekero mogo saja abakungu babaibirania kobakoibora murigererie mwana kyoiborwa onye no moisia momoite kolenda onye no moiseke momotige abe moyo nonye n'abaruoti bakale mbaigete ase bakobo abana bakurukwa bamura ekiera abande obale kwobwanga ina baje koira oburuoti bwabo ningi ndete gukwana tianda kwanira sinini asabantu balia abaiseke balia baya nyasaye njire mubwate bye nibiya nyasaye akabanjira muka iboru aso mucyumuya lakini ase process ya ino yo kumenya mukaruko rwasobosi wa nyasaye
shetani akaiba ebirengereri byaina sinini ebintu biri Nyasaye abatungete nabyo moche ko basa amatuko abosio byaonchoirwe n'oli mu bibirecha bono nigo muri chiachendi mu bibirecha Nyasaye agagotongera ekieni ekia ayo moise ko oli ondigerete ase television ya Ndizi lakini nga amatuko aya nigo ole bosonga aiga ole okona goeta kuna goonchukana na iga ero nigo ole noyo mambi nigo ole noyo mambi nigo ole noyo eyita yere sababu Nyasaye agotongerete onyare koba shetani ibire birangari byaino muri kinara oyo mokongo kyagukwana so muri bwegesongo nga a portion robs a generation of many great people who had answers to questions. Asobogi mabwao asengenjo kwa motire Nyasaye. Nyasaye niga agotongete onyora abana, Nyasaye niga agotongete onyore nka yao buya, Nyasaye niga agotongete ayebwe komenye buya mone nka yao. Omogako ori ogotinda paka kwararangira. Nyasaye ta agotongete boigo. Nyasaye ga agotongete omenye buya, otware nka yao buya, omenye n'abantu bao buya, asobogi mabwao onyare guseniwa. Lakini ase processi asoko genda kulia togendete kwenda asobogima bwaito Biblia ukwananga ogotoleka ko goja sengenjo ko igolingana lya Nyasaye bono toli gotokalisa abantu bande bakigolingana lya Nyasaye ili nonyale guchenjio bogima bwao kwabeire kebekero kyo mubireja oletiro bolebi nigabegeta sobosi bwao oletire mirime mebe kisegi kyakirengenjo nigo kira sobosi bwao asobogima bwao nigo boichire nobobe bwakirengenjo eyitali ero engenje nene Nyasaye agotonge tonyare komenya aliya twasoma abana abaisha baba ibirani bakaba bagoitwa asengenjo abarayi bali bobo etenga abantu abache ko baba nene na hindi banyale kogenderera asobogima bwabo ningi natete gukwana litukulia lero iga nigo nataka gukwana nga ubugima bwao ayebwe komanyene Nyasaye nabwate ebintu binene atagete gukora asubugima bwao abana nabange bayitiriwe terase e process y'kurukuna ya abortion yani abana ko rushya marito bali gocha ko babalimu abayasobo iko bwenze abandi bali gocha ko baji pilot abandi bali gocha ko babarandi abaya kolenda se obogima bolia abana bali bangete kuyiwera Nyasaye bono bachakire gonchukana na obogima bwabo tibuli oboronge tibali komanya nki bakonyara gukora asobogima bwabo kwanyora abandi babo babire mulito nende balengereria nga no korusya gwoka kore a solution ya asobogima bwabo eliogiria Nyasaye nigo ligendete kolera asamagima ito eliogiria abana bali mokonyara goita nigo likolera asobosi bwa Nyasaye ligere lingo Kaini na Abeli asinini ekero Kaini agoita Abeli Kaini takagerete nga ande Nyasaye na arengoro na muroche lakini Biblia yote abangekera moita Abeli amanyi ngali aye akalera asobosi bwa Nyasaye ekero togokora mabe ekero tugoita abaminto ekero tokonyenya abaminto twabakemba njira twabaita ebe no musunde eliogiria Nyasaye nigo likolera eliogiria manyi ngali alia nigo likolera asobosi bwa Nyasaye Nyasaye tagotonge tokore boigo ninyugwete nkwane naenda sinini asabana be skuru abayibuli baitu nigo bagwitigana ase chinjera cy'ugukumia tibali kugora chianga tibali kugora bikoro tebiya tibali koragera buya elindo nyale kogende skuru hali ase skuru shetani onyara gocha ngora oyibe birangeli byao ayo mwana we skuru kwagecho mwalimu okogosomi kwerorero mwalimu okogosomi after amatuka ayalire ngonye primary kwanyara ko be failure Nyasaye tatongete chiferia Nyasaye gatongete abantu bakoba babui asobogima bwabo bwonsi ekera matuka ayalira sinini
amatemu achakire gokorwa kwagwa gokwenda form 4 naende kwagwa Nyasaye tatongete obogima bwao bonyare kobaigo nigo mbwate message goteba ng'aki omwana ori ole sukuru gwachaire ring'ana ria Nyasaye ekero goseri gukorwa sukuru takogosya baibuli bao egosya ebwe kwa monyene naende origeririe emeremo eri shaitani abekire ase obogima bwaye emebe ekogera ole expelled from school okoeguchi punishment ari ase school Nyasaye tatongete amang'ana yanyare lakini birechochire ase eng'encho yokwiba chabacha ase ebirengereri biao oirire ebirengereri biao ekiagera the potentiality eri Nyasaye atagete onyare gotwara ase obogima bwao bono teri gochika bororo shetani onyare koyeira ekero omoruoti oria atebetie abang'ina bari bare gokonya abang'ina babaibirani ng'a mokonyora abana abamura monyare kobaita Biblia gontebi ng'a Nyasaye agakuna abang'ina baria tokoroka midwives ase omonu bwa egesongo Nyasaye agakonya ritang'ani abang'ina bari babaibirania ekero bare konyora abana tibarenge buna abang'ina bari bande barabure konyora abana boka banyene Nyasaye akareta obwobo bonene ase abang'ina baria abana baria tibanyara gokwa nabekonyarikana ase obogima bwao ekiagera obogima botomenyete bore subjected nabo bokonyorwa namang'ana ande amange kero kende ore nyagetari orwarete takwegena ng'ango kwori ekiara Nyasaye oito noare hayetwara okwegena ng'aki nkogwena ande ekiagera Nyasaye oito nigaro omogwenia kera abe ng'a kwararire orare kori nokwegena oku ng'aki nyuma naende ya makweri ya Yakobo naende okobokigwa nkorororo ase obogima obo omonene ng'aendete korigia abanto bari bamuoboete omonene aendete korigia abanto ase society yaito abanto bararete echange abanto barakonye nonye nechintakana abanto barakonye nonye nababoraka abanto baratenene ase egapu ya Nyasaye eri abanto abatoke batenene ase egapu ya Nyasaye ase ribaga ria Nyasaye ritang'ani goika bamonyore Nyasaye because the Bible says the fear of the Lord is the beginning of wisdom okomwobo wa Nyasaye noro mochakano bwechisemi igo ng'endete gokwana inki Nyasaye abegete asore keri shetani atagete koiba ase mambia bona kindate gokwana gokwabokire origeretie TV ya Ndizi igo ng'endete gokwana ng'aki Nyasaye nabegete binte binge mono ase obogima bwao rigereri Samsoni Nyasaye gakomonyora ase chira chinene naende akamobekera orobago akonyara gotara akamobekera ebitango nebinto are gokora nebinto atarenge gokora lakini rituke rimo shetani agaetera ase omokungu korwa Delila orenga omonyakieni mono goika Samsoni akeba amang'ana ari Nyasaye amotebeti kogotara ase omochito obosongo takorigeria abaiseke bari besibeti buya bakungu bari besibeti buya yaya buna besibeti buya na kero omonto nababaroche mbagera bakorusie ase obuya nase okomokorera Nyasaye kori gwekene amang'ana ari Nyasaye abekire asore ndete gokwana amang'ana amasinini eriabo ase obogima bwao tema koigwa ring'ana ria Nyasaye naende tema gotegerera ring'ana ria Nyasaye naende tema koribwatia ring'ana eri ria Nyasaye buna rikogenda ekero nabwo ase omobwekano inabaretera ndagete gosoma egitabu iki naende gia Exodus chapter ayemo ogong'anya yeme 20 Biblia goteba ng'a Nyasaye agakorera abaiburia bari amaya na abantu bakagenderera komentekana koba abange Nyasaye agakorera abaiburi bari amaya ikiara bataiteta abana baria ikiara babaroreta amabera ikiara babwata okomwobo wa Nyasaye akabarorera amabera abaiburia bari na baru bakanyora chinka chiabo nabo yare konyarekana bale goita abana baria tibale gocha konyora chinka chiabo buno gendete goita abana baria basubati
abana abang'ina baitu tobwate ase chinga chiaito eriogi ria abana baria nigo rikorera gocha ase obosi bwa Nyasaye. Tagoita abarimu abaya bari gocha gosomia abana baito mambia, tagoita abarimu abaya, tagoita abarandi abaya bari gocha kurandia ring'ana ria Nyasaye ase amatuko are bosio eriogi riabo nigo rikorera gocha ase obosi bwa Nyasaye. Nyasaye oito niga aturigereretie ase obogima bwaito bwa kera rituko. Hari ase twasoma ase getabu eki ndete komenta ring'ana rinakwana kare ng'aki omonene niga agendete korigia abantu bagokora amaya naende abantu barare togonchoreria ase community ase kenyoro gitu tore. Nimbwate omwana oyomo oborori bori bwekene omwana oyo niga arenga ase street chingaki echimo hari ase street omusani one akamurusia roro naende akamuira bwoye akamurika bune shamba boy. Omwana uri agachaka bomuya sana. Lakini omusani one agona kumurigereria akaranga omwana otaraetera koirwe skuru rituko rima akamubori ng'aki nirenga gwaigete omwana uri akamotebio negete kerasi sana emo tata na mama bagakwa bono chiango chiane chiganseri koruka obogima bogankong'era ngatama goche street ya Nakuru. Musani uri one akamubwata akamuire skuru omwana uri agachi agasoma buya okore standard 8 okore form 4 buna togokwana iga agosomera civil engineering ase a university ya Nairobi. Rigere ribuna abantu aba batakeire ko base community abantu bakuniru na Nyasaye abantu bakororera abantu banda mabera tagotwara ebintu ebinge n'abamino bacandegete gaiga nande turi ko bakonya. Chirani nechi nyinge mono chirase chitonjokana ine buna tomanyate abandi mbabwati ndagerengiya abana babo mbabwati chianga chingiya chianga chi abana ba chinde chire wardrobe ichinde chi abakete nigo chire nyomba umba ko nyara kobeka ngato gutwara nonye na mabiroka onyare ko nonye ne chirani yao chianga ichigera abana baye babeke abana bwa bantu Nyasaye kuriya abana bwa bantu Nyasaye kuriya se community yeito elinde banyare gonchoreria e community yeito. Okorandi kwane gusogosomi kwa bono ase mambi ya bono igo kore ng'aki ninki Nyasaye abekire ime yao tobasa komwanjera shetani anyare korusia o amang'ana ari Nyasaye abekire ase obogima bwao obokonyi bori Nyasaye abekire ase obogima bwao ogochandikira abantu bande omonto nandebeti ng'aki the greatest people we have in this world are the people who have changed other people's lives. Abantu abanene tobwate n'abantu baonchoreirie amagima y'abantu bande asobogima obo onchorerie obogima bw'abantu bande Nyasaye karako abantu abataka barange naye bakonye ikiara gwetera ase gokonya okwo Nyasaye nanyare gokororera mabira naye anyare gokonya bantu nabanga bana nabange tobwate batari kuchinonye ni skuru fees eborete mbali koenda base Jumatato baseli Jumatano baseli Waramisi oyo ono ale skuru ngano omwana ozeli unonzingi 50 kiri obwate ngana ndi tuli kunyara komokonya ugosaba kwa nase mambi yabono ngolinga ki Nyasaye ngoligiara abantu abaranyare gokora maya ilinde tunyare goikera amagima y'abantu ase community. Okorandi kwane kwarengera rero nende challenge ndete gokoeri tukuria rero ndiringa ki rigire ria abantu momete na barabo bakorera maya na goitera senjire yiyo kubakorera maya wakorire Nyasaye weko manyene ndagete tusabe ekero twegure ringana ria Nyasaye na kwariganiria asiri tukuria rero inga gokunywe chae mwao gokoragera inyura abatabwati obariganie sendagere iyo na Nyasaye anyare gusisenia matuko moerio bibyote bango monena aje kubuli nankwaruzi kwanuti kinde charangwa cha kondora kwaruzi kinde nencharangwa cha kondora abantu abatubwate baramona intwe na butoko balerwa maya kurwa sebale tiga tusabe asemambi yabona omuya naendo mochenu Nyasaye uito tokene limbi ya mona singi njilinga na liao tokonye tunyare gukuna magima y'abantu bande abatonjukana ni kiagera ekero turakore boigo twakunire obugima bwaye bwekomanyene biyamono ikiagera abaligiriri bya TV ya Ndizi amo n'abanyene studio boigo twabatigira samabokao ko bagendete gutwanjira kurandia ringaneri ko bosenia abakoligereria na borabuyo Nyasaye onyare kubasisenia otwasabira se Yesu oyo rumutorito totebe amen
bia mona sogo tegerera ringana le nyasaye omone tiganyale gusisenia ogwale gukwana use ogwategerera ringana le nyasaye no musomo nyasaye okoro kwa Bishop Samuel Momanyi kurwa se kanisa ya OPC Chila Everstone alio monchie onyabonge omone tiganyale kubasenia kwana mona nje wedera sesi mieiga 0726564332 obuye bwa nyasaye tigabo bamona ino. Ndizi TV obwansu bw'omugusi obogimo talionda kwere obogimo bw'emechano obogimo bw'emechano talionda kwere obogimo bw'ochayo talionda kwere yeso ne moya le mono wekangwere yeso ne moya le mono wekangwere obogimo bw'emechano talionda kwere obogimo bw'ochayo talionda kwere yeso ne moya le mono wekangwere yeso ne moya le mono wekangwere obogimo bw'emechano talionda kwere
Obwansu bw'omugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi ontita tena na batambe Brighton Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichi gwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngoripota liene gatasani Ndizi TV kurwa gaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Yabu television ya Ndizi TV Vono na bukura yubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligeri ya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togo ikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo wechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo ya chakiri nsemeya yoko bwenya na kulinduko chinu bwabana imanyikanete buna pediatric wing nigo bakurigeria obo chinu bwabana nugukina kwabo wono guchakira chitari kemerungu ibiri na yemo guika chitari kemerungu ibiri na isano na ibire umutienyoyo nigo babwate a week ya pediatric wellness check-up guchakira chinsi zetu chamambia guika chinsi 10 chamaragoba abana kubwa bali bayiboirwe guika emyaka 12 na bo bararigeriwe egatiyaria barachikurigeria namuna free deworming gusuguite byanda ugukina kwa bana na bwigo kurigeria nutrition gusindagireria bakuria consultation nigerabe free asamange akisimi asinamba enoti sano na ibire eyemo marakabere inyeyemo enoti sano isatu enoti gose enoti sano na ibire isano na isatu isano nemo eyemo isano na ibire isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Imeye county ya Kisii asena mutaliro mulimi yomo oyo gusimeka amatoke chaina au gakurire amanyiri ng'ombe ni rike Gusii na bokuri identify because rike Gusii no maliri rienga lakini ng'ombe neri liko ko karando kole ndoro nga top dressing no kuchandiko beko boyo bonde ko mutinyo kabere elirine ngosoka ride January elinde liche gosoka mutinyo ka right actually tuwata sama toke yake Gusii akorukanga Uganda green and I hope you guys originate ko Uganda na kia bakalibeka UG that's Uganda green ina yali toka wali tulike Gusii twalire myaka yonsi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing guse kubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Rituko nelia Jumatato chitariki 20 neyemo umutinyu gatatu mwaka 2022 umuroberio ni Ensakia igitaseri Ndizi TV tukwaria ni asema mbia wano tokorenge mbia kwa okiriri mbia wachakiri ritukuria okere Jumatato karo wachakiri iki wiki yachakite korakiri bono Jumatato nelia chakire bene yoni goto kwaria ni asenjira ya bene kuruboni gonya kuba munenjo goika chinsa isato chabono mambia nyaruna onoro muroberio bu Ensakia kurbono mpaka saa 3 ya bono mambia igo tuhiriri bagiria bene gokwarioni pia kigimo mwancho muligiririe mambingia ekerobono ritukuria Jumatatu litugoseti chirimo ekerobono ritukulirio monto gosekero monta abekire mirobire ya ebene egera chake kirundo kie wiki omate ritukurie na rigo determine ritukurie na rikoirera omanya na kie wiki ya ego chikoba nengia gokolichaka gosusana to mwancho muligiriria wiki ya ona bego susana ego ritukuria Jumatatu egotaka abantu mabe fresh abantu muboke mubange emirobire ya ino ya kira rituko twabakwaniriye kurugega studio kiagera twachakira umuroberio bwensa kyabono mambia korwa TV ya obwanje tenero Ndizi TV obwansu bumugusi koruchinse chiga waikachinsa isato chiabono mambia karoto kwariganiria mange aliakoregete kuri weekend yarenge ntambe amangana siasa amangana mange amangana ya matemwa igo mwancho muligereria na mange twakwarganiria gwetera senchira ya magazeti aito chigukumanya segeke kekerebosyo ntobwata mangana maya senchira yo boikirano magania se studio karori tukuria Jumatatu tugukwanira mangana asiasa amana magenderero igoto baisa gutigwa magega no kwigena gwaitunga weekend ya onengia nonya abandi baigwete mibere bobe no mongina jeni tokugosabira maya nyasage ndire gukurinda anda kwe afyengia ogendere ko bomugima buna butambe na bonsi bali baigwete bobe bali basireriwe na bamwabo tukubasabira omurembo Yesu nganya ariko bakona chinga kimne chiga kurende tigato baregani kegima litweneria Jumatatu tolino yo mintogi ga studio amane producer ite yabekire chibicha chingiya orochegabo ase TV yao nabo igogendera gutubwatia gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News abune nsemo ya Facebook no tolegalia tome comment yao totebinga yobu tubwatite kurwa na kioroche TV ya itere gigabwa mariogimbi yako gochera senchira yo boikirano egere togenderere koba amo igona mangi twakwareganiria sema mbe abono egento gokorabuka asibali mutarabuka ebagote benyoni ya mambia nigekonyora liberera oyo mito Brighton mbia mano mwanjumurire kro wacho rekuriria Ndizi TV nero bwansu pomogusi somuruburi Ensakia gontu tokerali bagalia banu gukwarigania togoteina tosuke kyaro oisusuka nigoreterwe amange kro na intwe kurboni go kajinse to nigora konyora amange nyoro na sara gotebira magaseti naroro mangana na manga korkanite ritukuri goro mwaka no yo siasa abarai abo endete kwirigania ochikoligie birogo imeyense ya Kenya ga siasa yage turitukuri goro tochikonyirigia se magaseti boigasa mangana ito amaya abo yemambi yaboni to kubolina karogosko kunyumba mwa togoteina tosuka na bogosuka lakini onyara ko kwenda se mitandao ensa media Facebook tonyore Ndizi TV News boigo sensa media YouTube na bogo tobwatia Ndizi TV News otari kweba goto tweet @Ndizi TV News ekerengeri kyao goto kerende kire kira ensa gwetera se namba eyira se skin ya yorabu na ndipo tam tokote bune namba iyo era sensa media WhatsApp kyara ensa squeeze yara mokirie ya chira sensa media yekerero igona bogo to WhatsApp gwetera se namba eyira se skin ya igo kabamo na intwe
goiko mwelio ekero producer itu John Kebati akurigirira na chibicha na mario ya wikira senjera ya bene goika andonsi asoberede aino go parents naye eufa yao nye parents yakaryogiga TV yao nye parents iri ogibuya na Kebati ka go parents ebintu bono byanya go smile bono mambia ekero twachakiri ewiki eye chire gitariki 21 mutini wa gatatu mwaka wa 2022 ase ogo check turarana mbarai bali basoire me yomoroberi bwensakia gwitira sensameri ya Facebook na korokuna Eric Basweti Momigi autena korokisumu no ali me yomoroberi no moryo wa Wirikista abana babo Eugene na Junior autena komo goika engoli Isakabu osinde korwa magombo autena Nikondani na my people abantu ba Lydia Fred Mosioma Stockman na Mo Obande family bagoteana basoirime yomoroberi bwe Ensakia Tamakrin barongo agoteana na soirime Kisi town tuned in koruchinse meji cha Kisi county korwa bo basinya boterere amorio kakira lituko no mbegete siro de Bundis TV yakoruguna Kelly Estelle koruchinse cha nyaboterere abu bo basi elikosoro agoteana Nikondani korwa Keumbulitaro na dadi Kelly Estelle Diri Kelly James Ndege Richard Lintenyi Barasa Grace Ombati Moturi Ondieki Moturi Teira Mogusu Onduso na Charedi Kagaka baba audena bonsi tigababoke basoime yomurubiri bwensaki tote agansaki akabona mambino nyinse kendete Simeon atuti bagonera ni gasoirime yomurubiri mbebona karamanda gutuma uchumbe yino ochase studio na egendera gutuma nganka yutu bwatete korwa chinga kibine chiga cyabona mambiali tkolitangani kegima ekerere wiki ya kabere aboroki oba komine baroki oba kirasi komina kabere bagenderete goikaransa matemwabo ekere ere wiki ya kabere kolende Victor Ogega agoteba no abwatete Ndizi TV morobere bwensa akakora chinsemo cha Nairobi agotebe mambiengia asabanto bonsi pi bagenderete koligerelia biamono sana Hezbon Nyamete yogenderete koligerelia Ndizi TV. Asante sana timu hapana kosa kwa chinsemo cha Machingumbu balimonsi mwoko wakilisha obwansubu mugusita gotebanga mbiamono sana gendera kuralia obwansubu mugusi kero mugusi andonsi ya sare nsengima anyari kumanyanga Ndizi TV nero mambo yote mbiamono sana Divina Mora kwa chinsemo cha Nyamarambe agotebanga na abukire bya na abukire na Ndizi TV ni numoko mboki Ensakia kabaroro kero tuganyete moto amangana ya magazeti na gutumanya na raliali agenderere gokoreka asante sana Geoffrey Onyancha no aligiri tukoro chinsemo cha tabaka amono murugyo ye Lydia Mumanyi abana Siara Hayden amona Jaden awoteba tuabukire byema mbiengia mbiamono sana abantu bensa Kiasara na Brighton asante mbiamono sana Samson Oroswa akulika koro chinsemo cha Ogembo Town awoteba bukire osoire me Ensakia no bali no murugyo ye Rose Nyaboga na bana Steven Junior amona Eunice Mura amono Mugaka Evans Ogendi mbiamono sana asante sana mwalimu Francis Choti koro chinsemo cha omolingamu agoteba ashaingia ndani asante sana Nyabuto wako inoro chokoro moneno keremensia kurukwa anyona agoteba kuligiriko chinsemo cha Sengera Kimai kwani abantu bonse basengera Kimai agoteba Ndizi TV na shika vizuri no nechibicha niko chimesete mbiamono sana asoko gendera kuligiri na mwensi balimo gutumekerengereri keino ne comment yeino twayaleganiria sema mbiabuna eyalero ekerolitiko lya Jumatatu Eric Mandere no mwalimu wa skuru ya Matutu PG secondary school awate abuna ogane iri aboroki bonso ribandira tamate mbegrasi ki 12 awate abuna Ndizi TV ni kiboko yao Evans anyona kulijinse machi cha Matutu nera awate anu alime yumurobelio atari kwebo mugaka Jackson Makori osinde yo awate abuna ni gakoboka maambiora aligeli yumurobeli bwensakia no yaga kunyurwa seke bako kya mugondo no akora aligeli yumurobeli bwensakia mago kwenda aseke bako kya mulina gendera gutoma ekirengereri kyabo gendera gutoma ekirengereri kyabo gwitira ase simie yeri gorabu se namba simie yeri gorabu na bogo to WhatsApp se na bogo to ujumbe yao wetira
batambira ase chinsemo chiri chia mitandao Facebook ekerwa ikiraria kerwendete kuriria sinara bogo chat kwa beke comment yao boga sensebere ya YouTube na boko kwenda sinara weli kina live chat na boko beke comment yao na ndema tura subscribe ngonyo ruole ikiagera bantu ba subscribe ekerwa ikiraria Facebook ekerwa ikira sensebere ya YouTube yenda ali subscribe batali asinari rangite mbaliriro subscribe kerwa subscribe na ndibeke kengere kero muroberi uchakire onde bwensi kurwa segeta sen Candice TV yakumanyina yaya muroberi gete uchakire emeroberi ne menge tobwade anene bano ntu muroberi wensake no toja twa togeria bono mambigo kaba mona intwe wekachinse to inyorena erone mangana siasa imena isko ya gusingo chitu otwara omagani ase studio nere atotebi na kinga kiarengete osinga kyaro je siasa yo mwakoyo arafu na ndire ndo mwanchu muligereria bali mubwate chi smartphone to nyoru emirimo asenge njina bago tonyara gwetera Facebook no yo minta tebire amo na YouTube endo kora no kubeka chi earphone chiago soka egero ikimirimo to baisa konyorwa ani bali bakonya kubolinga ngaki turanyore Ndizi TV asibali bachire abagani osiba nyore chi TV chabo chingeni abago tonyara gwetera ase decoder ya Go TV ya Go TV ase namba meisano na isato na mirongo ebiri na inye 824 na bali mubwate decoder ya Star Times na bago tonyore miemo mirongo kianda na isano baigongo tuka tole ase chi smart TV amo na digital TV ekero no go search na ko balance hiro yao kwa manya konyora Ndizi TV no eregiga bwa senchera yobekira nukigima na boigo na mogo tonyora gwetera se mitandao na tuwa barareiri botambe kurugiga se studio na ndento korosa asengenje inere mirimo ya itomnyoka gali Facebook to baisa konyorwa Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News na boiga nsema ya YouTube no yo mintata bire Ndizi TV News na ande eswaga ali subscribe oboyo mo on Ndizi TV na ena litoko taliramo na litoko nyoro bwanso boiga tuli amo asenchera yobekira nukigima igo na mangi to kwaregane kurugiga se studio na ndegendera gutume ekerengeri kyao ekerona kiro chitokora ndo mutumo tutara rasomozi mukonara kurukona sikwera ondabu hote aga kinenjera just yekromo kumaki maambia moko nyeba na onde present ikombekere na nje x ya negabu mete era just of sare ka komaki wonone school x yekobekwa nanya kumanya nki x yekobekerwa ekerote yone dash yekobekwa lakini x gemineti no present maambia makiwa aga even yakama na kande margo yaba x nera tena ga kimonti gaisiko o insikwera ondabu tena al present Catherine Nyambeke ga kinonde na inche me count me in from Keroka no moga kone asari gete no omse one church na abana agotya no moga ko church na mona abana bagotya no bali me yumuroberi kuchinsemo chiri chia Keroka. Asante sana Evelyn Bikorona yarulikire kura chinsemo chia kitengela imemo chio Nairobi agoteba no abwatete Ndizi TV gwetera sensemo ya Facebook agoteba inashika vizuri noga libali na bantu bande bono mambe batete kuerobelia banyara ko bagosoka guchia asimirimo tetuka se studio ke tetuka se turaenda sumutumo kumokeo ndeto kwirina tumagosoasa magaseti. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ine nobwatu muchando bwa maiso guse nomanye tondo bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nige kurupo karali bwensi bukurwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kanana barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara wuse theater yekerero boyo abanyagitari bubwate nigo bwatu bumanyi bwegoro mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge
batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oboroso ya Kisi Primary angena Kusi Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato Kisi Eye Hospital macho bora maisha bora. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakira nikirundekerene nego kurentera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogonko bwogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi. Oburimi n'obonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi n'obonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyo tutayenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatato ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidege kikumra isano enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nige kurwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongo rwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemogete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chenyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirualite X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune ndime nyikanitibuni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu batumuchando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko by'igoro birya bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge naboko batalera imeyo muchokisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yo kwegeli obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV.
Obwansu bw'omuguzi. Murigereria mbuya mono uyu no murubiri bw'Ensakia orasembeo ase TV ya obwanje tegeta seni na mbemo yachire nguma ime na isiko yorogongo rwa Gusii ase okonyora omonugo bw'ekigusii chinse 24 egere kwigwera ng'anara riari bono ari ase TV yaito chinga kichiga nigo tukoire yemo ase yemo goikasa magazeti elituko ria rero egere turamanya ng'anki kigenderete imense ito ya Kenya nonye nisiko yense tuchigo kumanya ase nchira y'obweng'etu kuri ndege ntuta keirokore aye no kwenyorere kopi ya bono mambia oyigache gokonyora chingaki onyore koba kugwesomera sobwikiranu kuri ndonye turayenyora tiga turagochuteria ari ira sobolitase magazeti yelituko ria rero ekero ase okoboko kwane nigombwate egazeti ya The Daily Nation. Nanje ni gombate gazeti ya The Standard ase gazeti ya The Standard ni gobono eire goseringana limwamu liire ase gazeti ya The Standard lingana limwamu kabisa ne lina chinamba cha Ruto anene morai kiama gyaudo yoko ligero kyo president zetu ya Kenya bono gazeti ya The Standard ni gemorekerete igoro chinamba ose omobaro Ruto abwate asensemo chingongo chia Kenya anne kero muri kugaseti ali getebuna ne myth gose ne reality yani gose binto biribikageri na chinambe chinabo chirebo gose ne kene ina ya chinamba nabo chi inamba Ruto nabwate asense yetu ya Kenya ne karabwate gangayo kuri kiro kuburai asense ya Kenya kolengana nense makuru gose Rift Valley umuriki na morekerete buna ni goikagere buna abuno bedrock yomo sikeruto kolende tera manyakana buyana gosech community chirchimeta rochonzi chichikomo koboko asebono bagote abuna however asmio na Kenya kwanza mbara ali baga enseme ibuya ya Rift Valley mbara endororo weyakera ikokomono nyiruna abara yababere moraibu kyamagyo demrera morodinga muno moraibu kyamagya uda oyiboigore mokonyi moraibu ense nigo batire asumulima mono osasense media central bone kolingano muri kibgaseti ni gali getebuna chinamba echinchire chiekene gose injire chiekene gose injire chikagire una yaya kiro mondo nabwate chinamba anene asebono muri kyamurikira chinamba chia umuraibu kyamageuda oyore William Ruto oigase gaseti iyo kuchimene murekirite ngakimo wasiri bwamangana yejisemi Professor Chuchimago anyarite kago sieka osika batabuna simi njiru gotoka ase matemo agendete anasi center au ime yense yeito ya Kenya boigo aseti ya The Standard ni murekete igoro gosemba kwarto botuki igoro ngakio muraibu yense urmu ye Kenyatta anyarite taikerana asomoroberi ori bwo kuigora era paratori ase kyombekeri ya DCI igo nduchiko igoro chime torore narari ali mono gosinari amurekere mono ayuna ali arase bechentangani ali ime gazeti ya The Standard se gazeti ya The Daily Nation na alikurwa sepeje ntangani na mangana buna crowds for hire guseme sangerekano eliye kunyarako bakigwa kanu yeika ase abana siasa bagokora campaign chiabo waigo engane irobolito ne ligoronga bono ekiama gusobo mobwazimio la umoja amo na bomo Kenya kwanza bona nigo bogendrete kwenekia engusanano asaba bwatani bali meyabo asamangana nominations gusekero monto atagete etiketi engana bona ya letre liberera ase coalition echo ibere waigo ase peje ntangani amangana rairo bolito igoro yomokonyi bumaraibwense oyote biri omuraibwense Uhuru Kenyatta ngana chekororo molendire nando lendire eniboye yense ito ya Kenya ekero aguchekobo mo president ugatano asense ito ya Kenya waiga mangana echisemi Nairobi litase gazeti ya The Daily Nation ase peje ntangani ayo ekero to kuigora guchimeto chikomayanga na
ki airoborito kurende chisemi amangana chisemi na airoborito buna nonyomo waziri w'echisemi Professor George Magoha kagenderete kubika emiroborio bene na kwenekia nga boibi bwa matemu mbuli gokorekana asenchere ndeyonsi mboro bugenderete gukoreka chini ya maji kurinde bono nigikuro kagendete kurwegwe getindi igonara yu ari asepeji ya motukegima ekero bono tutete kuigora guchime tororenga nara liare ime kurinde ayu ntangani ngani yuma munga crowds for hire bono nigo omurikibe gazeti yu goteba ngo butuki bwa korirwe amone gazeti ya The Daily Nation amone chitenye bitasini bindu bya TV ebikoro kibono nga omo sangerekano uri gose enamba gusomo baro bw'abantu baliokorra baikire ase emisangerekano y'abana siasa nigo yatugekanire ng'abande nigo bakwegwa chibesa bamanya goikase alia n'abande bono abana siasa bande bachire ase egetambukiro kende asokwenekya buna egento gekorokwa nga video editing software osene njira yokubeka chibicha cyarorekana ng'abantu nigo barabange ase omusangerekano omwana siasa gete elikoira guseko distort chinamba chiri chingikera no gusomo baruri mu ikerano bwa abantu banyariko bagwikira na semisangerekano igona rayo arase gazeti ya The Daily Nation kulindo mugano yo igorongana kibono enamba gose omubaro bwa abantu okare kungaina abantu nganigo baichire aso musangerekano gete kumbe no gutumeka egento gekoro ku video editing software amone mangana mange yonyora CPJ 12 ne page 13 ase gazeti ya The Daily Nation. Agora tu ska bosia se gazeti ya The Standard page ya kana ni gobono obore osobore mero bwa mangana yendagira kwanyarire boko boy abaremi anekra abaremi baenderete ko struggle gosiko chandika na mangana yogokina kwa magori au anende buna obuyo gose bintu biri gose mbusuro ni gobono kolengano muri gazeti ni gamurikire tuna no nya abaremi baenderete kuyariga ni gochia so gosimeka anende bari bagusimeka chibando amo na maemba ni gobono yareka nebuna ni go baenderete kuchandika mono kolengana ni gebi magori ye busuro anyade kaukina mono kolengana no muri kiona muri gerta sinse mojiri cha South region asagote abuna abantu mbandata ko roberia ojigosimeka kurende ni gobono bataranyora bintu biri bawo jigosimekera asibono bagote na kolengana no bugima buri bwakongire ni gobono baichandete amangana yukolende ni go baburire serikali ojiko bakonya go kei erio rigori liembusuro anene obuoyo kero obuoyo bono bwikire chiri busano nemo korwekero bwakabeire chiri bubere chiri bubere ne 50 kurende nigo bono bwanyarire bo komenta ase kerengo kiguru mono kolengana no mugwasiri bubore mi Peter Munya niganyanta kawate abone serikali nigenda ko bikemeruru ya bene kwene kimino boyo mbujigokea na serikali gate abuna kolengana nesegi eli agendeta sense ya Russia na Ukraine nigo boyo bwa mentire mono nandege bindo mbikagere gochi komenta mangana ayuna boko ya soma sebeji yakane arole inaki muremi agendete go chandika nandinga ki muremi atete buna gochi na meroburite kubene gochi so gojibosio igonabo enchara gochi kwene kwa sense ya Kenya. Ekero to gusko uchase page ya kane gazeti ya The Daily Nation na mangana buna auko ngusana na kogendrete asoba mabwazi miola umoja monabo mabwa Kenya kwanza abu asebono abarai au bagendrete gwesoke na kurwanirira ali bagelimo lyoborai asebirogo au asomo bwikano ase obo mabwa Kenya kwanza ase constituency ya Laikipia bono nigo omurai gose Mwangi Kiunjuri oyo nyarago bakagosoa asoba mabwazi miola umoja wangoiga guchakulia ikiruge ikyo kyobo bunge bwa Laikipia East asichinga kicho nigo omusubati Kate wa Ruguru nerebo igaguchakulia ikiruge ikyo wetera ase tiketi ya UDA bonsi bale asobo mabwa Kenya kwanza ingana bono ya tebekanire era chikomobera kongu omoraiwe wabo mabwa Kenya kwanza William Ruto kunyara ko bakolimia chisegi echo ekerobono abarai bagendete kurwanirira ebirogo au waigo ase county ya Machakos nigo bono esegi gendrete gati ya Anzio Kawaita wikiama ya chama cha Uzalendo CCU amo noyo kabeire omo
omo Chief Administration Secretary bwensemo ya obosombi wa Vinyandeti oyobo igokorwa ase obomo bwazimio la umoja kulinde bakorwanirira ekirogo ekemo waigo ase nsemo ya Mavoko omobunge Patrick Makau nere nigo bagucha kurwanirira ekirogo ekyo no Deputy Governor Francis Maliti oyobo igore ase keminano bono yanyorekanire buna asobochorio boke nigo abarai bonse bakorwa ase coalition echibere bagendrete kurwanirira mabagayo bono boigo ase obomo bwa Kenya Kwanza Moses Kuria na nyarako bakagoswa asobomo bwo abwase boigo nerari niganga yokoligia ekirogo korwase enseme ya Gatundu South amo nabaraibanda bange bakorokorwa ase obomo bono nigera chikobabera kongu Raila Odinga amo na William Ruto koranga kibago kora banyarako bakoli michise chicha yani chi ose omoriro yoiga oselibirera liachakira kororekana korwa ase abaraya baiga bali ase obomobwo ase peji ya gatano sigase ya te standard ni gobono lirube ya bene go se open letter nyarite kuri ko goja sumurai bwense Uhuru Kenyatta ekero umuriki ari getena dear Mr President agote abuna ona rero lituko rigo shereke bwense ngimali International Day of Forests ni gobono kiombe kia Kenya kesi kiombe kerigete ne tamangana ya manani imeyense ya Kenya rege kuri kaliuko goja sumurai bwense komobolia buna abekemerobeli ya bene kwena kimina amanani ngore ndwale nigo kolengana no moriki bwa liruberio mo Subati Elizabeth Gitai Mitau ole omunyakirobo bw'ekyombegia East Africa Wildlife Society amo nanasi ongoje oyore executive director bw'ekyombekio ya East Africa Wildlife Society for Kenya Forest Working Group nigo bona banyari bakoburi umurai bwense wetera liukerio lirikire buna anyareka kobekemeroberio nakwene kuna manani ngore ndwara sense yaito ya Kenya kolengana liruberio nigo bona manani asaliwe kero Kenya goteana green korende kolengana barabu nigo bateana green gojere gosira kolengana manani nigaendete gusarigo igo mugano yuko siri ruberio nabo kuri soma sebeji ya gatano orode na kikyombe Kenya rigi kumuboria umurai bwense kubekemeroberia bene kwena kibona manani ngore ndwara sense yaito ya Kenya karato gusukamozwe omokonyi bumurai bwense William Ruto litukoligoro nairete campaign cha wikase county ya Murang'a asatarite constituency ya Kangema asalugwe yakira ekoko asiganga yokoligie kiro kyobo president asenseito ya Kenya abo asalite chire chitalinke asogotebya basaya bange nigo bali batabwati emiremo kolinde aisoko bagakwira obo president asenseito ya Kenya na chikwene kyabuna onyolire go so create job opportunities asabasaye na gochikobeka chibesa ensemo anga chibilioni 50 echichigo chikoba chigo konya bonchoreria bakabake asokwegendereria asobugima bwa botambe baigona lieteira yo gochago kinya uchumi enseito ya Kenya yo yanyariko bage kuira nanse kulinde kolengana nababwatani baime bomokonyi bomurai bwense William Ruto nigo barule chisababu chiragere William Ruto tabaisa kobaga tabaisa ko resign korwa semirimo yaye no mokonyi bomurai bwense aya niga gocha matuka make magega yabarai bande korwa sekia magia Jubilee bakumugania Ruto anyariko bakagweterenia emirimo gose anyariko bagako resign korwa ase serikali kulire chisababu nchirega iga ababwatani baime ba ya Ruto batebirenga chigerete Ruto atanyariko bagako resign buna mokonyi bomurai bwense sababu entangani nelinga Ruto nagendete ku access gose nagendete kuikera amangana ao ali akogera umanyanga chi opponent chae ngakibagenderete chipulani chabo nchirechi nande nakibabangete asensemo echi campaign chabo nkonyo nabwate obweno obwo konyora access ya information na kumanyanga na kichi opponent chae babangete chipulani chabo nchirechi nande naki bago chako kora chi campaign chabo asenchira yobwikiranu waigo nigo ababwatani baye banyariko babagote babuna omokonyi bumurai bwense nabwate chi privilege ose nabwate obwene getobonge bolia kunyara koba
kagwenjoi gose gakonyara koba gakogokera ekeraro mokonyi b'omorai bwense buna komenya enyomba ya serikali na kotarira chigari chia serikali amo nebintu ebinge biri omokonyi b'omorai bwense nde yonsi akogokera ekeraro omokonyi b'omorai bwense na mange chi privilege ne chinyinge ababwatani baime ba William Ruto batebire nga mbagwanja osono ya Ruto bweko monyene tagwanja ko resign kurwa asobisi ya serikali echungati echi sababu chiri barure chiragera William Ruto tanyara ko baga ko resign kolende ase amange na ko emanyira amange chisababu chinyinge chirure gaiga enyorere gazeti ya The Daily Nation wesomere ase page ya 5 orenga nkikiragera Ruto tabaisa ko resign kurwa se obisi ya yebno mokonyi b'omorai bwense Gazeti ya The Standard page ya 5 kabiri nero nimburekireta mangana aruto anene karuto anyarega kobara gusukutwara umubaro bw'ekanisa nabatabuna umubara kanisa nabiraje kumusira asega nkayo kuri kirukene kiensi ya Kenya karutwanire kwero nje sobo chore wanne kaukwana aburit kuri goro ase kanisa ya SK St James Cathedral asense Mary ya Murang'a ekero bare go sherekea gusibari gucengera emyaka 30 ya sigesa kanisa yecha kiwa nigobono rutanyarete kabatabuna ere nigo asemereti kanisa buna kero no ine karara jiko chorwa koba umurai bwense na jikugwaki gusiko kora imirimo ne kanisa ekara quote chifasi nyinge ekara ngase kanisa na batabuna nakuburi kanisa osaba minyiba Murang'a kojikomwa amagoro ekara abwatiganga yo kuri kero kyuburai bwense ya Kenya boigo asebeja 5 egaseti ya The Standard nigo bono obochori obokebwe kiama kia ODM wolibwata kego chake ikeye wanyaribo gusukigo chibosio anene ekero Chester y'abantu bari gusaba bwatani be kiama kia ODM bari bakagere gukora nominations osaba chori boke botarasoki tarasoki korwa ase kiombekeri kitenirete political registrar of political parties igobono kiama kia ODM yanyana kigosukya obachori bwa yoboke gochi ase amatukale bosio nyirobna exercise ikyo ose morobelio ni gorgo chakari ewikeye goika chitari kemerongevere neyamo omotenyo gocha igobono yasukirwa chibosi yake ekero ababwatani be kiama ikibago tebya abali bakuri biro koba baremereria nabatabuna obochori obuni gojo korekana asenchera yobwene no bwasyo kero togusika motwe na mangana yobochori abwase kyombegia IBC kyanyara ko bage go propose proposal elieganetie kubeka amachiko gosiko beke bitango igoronga aba kichikura gose voters banyara ko bakubekero restrictions gose bitango igoro yokunganya korwa egetuo kende gochie kende gose gasogo chencha egetuo asogwana natagwa kachikura gochia kolende ababunge nigo banyara ko bagu pose gose bagopinga engane yo yekyombekia IEBC na gotebabuna okuno kubuna lichiko gose ogoswana na nobwene bumwaki ekura asengencho mwaki ekura na bwata bwene bwaye bugo chenchia getuo kende gyonsi keri arengerete guchagwa kira chikura korengana nekyombe gose committee ya National Assembly manyaka ya Justice and Legal Affairs Committee JLAC nigobona yatebirenga propose yo yelichiko lia Election Amendment Bill 2022 nigerema mincha nelichiko abwase bono ekyombeki kya IBC keganetienga bali bantu mbaroro sabakichikura mbaroro asechinga kechiga bachakire guchenchia ebituo ani necessary gose ebituo abandi baba nigo baguchenchia kubwatekana no kwebererigwa n'abana siasa gete banyare ko baguchenchi asibagwakira chikura na kibone kyombeki kya IBC kyaganire bitango bibeku kolinda babunge bakanire ngane yo nagotebo kuno goswanana amono bwene bwabaki chikura kolengana no mubunge bwensemo ya Ruaraka TJ Kajwang nigatebire buna ekirenga gyekyombekia IBC nekiya kolinde bono oise kubekera abakichukura ebitango okuna ande no kwaswanana obwene bwabo kolengana nelichiko kolinde kyombekyo nigo kyaligerere na gotebanga nemerobeliera aligigwe na kubekwa bene eliye kwene kyabuna omonto igatete guchenja ekura yaye asekerengekia kolinde bali baguchenja chikura cyabasebire ngebibe abuboka na baranyale ko babakonyora obokongu igobona ababunge nigo bakane telichikelyo
nario kare kiombekia IBC keganetie nga restrictions gose bitango binyare kubikirwa abakichukura bali baguchenji chikura asenchira etabwenereti Karo skabosio ni gobono tutikarte metinyene ko chia sobo jore bonne bu mwako yoiga anene kraba wasiri banyarte bagwetiki emiremo ekero banyarte bagwetiki emiremo ni gobono yarore kande buna umurai bwense uru Kenyatta tari kuichori mabagayi gose tari kuchora bagwasiri abaya asaba wasiri bali bono bari kyobisi bagendete kubwata mabaga ali atigitwira bagwasiri bali batigiti emiremo ochikoriye birogo igona yarore kande buna karo tutikarte metinyene ko chia sobo jori murai bwense tari kuchora abagwasiri baya korende bali barasi chobisi bali batigarte ko borona obago chikogenda gukora imirimo eri ebekire ojigoba chokora extra work ebekire ase enseme nyiruna abagwasiri abange mbanyar bagotiga imirimo gochikoriye birogo byoburaya sensitive ya Kenya korende korengane gase the standard yote abunero ya korobotuki yarore na murai bwense tari gochikomenta ogwasiri onde bwense korusiko ekerase meredino bali bareime ingo babwate ogosemeri nere Onsi ayaga kugochera korwa Ndizi TV umurubelio Ensakia Jumatato murigereria teatura mnyoko asensemo yende ya studio karato kuirana ntogendera gukumanyanga narari aya airo bolitase magazeti yelitukulia lero. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Imeye kaunti ya Kisii asena mutaliro mulimi yomo oyo gusimika amatoke chaina au gakurire amanyiri ng'ombe ni rike gusi na bokoli identify because rike gusi no maliri rienga lakini ng'ombe neri liko ko karando kole ndoro top dressing no kuchandiko beko boyo bonde ko mutinyo kabere eliri nengo sokalire mu January eliri licheko soko mutinyo ka right actually tuwata sama toke yake gusi akorukanga Uganda green and I hope you guys originate ko Uganda na kiada bakalibeka UG that's Uganda green ina yali toka mali tulike gusi twalire miaka yonsi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo ya chakiri nsemeya yokobwenya na kulinduko chinu bwabana imanyikanete buna pediatric wing nigo bakurigeria obochenu bwabana nugukina kwabo bono guchakira chitariki 21 goika chitariki 22 omutienyoyo nigo babwate a week ya pediatric wellness check-up guchakira chinsi zetu chamambia goika chinsi 10 chamaragoba abana kubwa bali bayiboirwe goika emyaka 12 na bubararigeriwe egatiyaria barachikurigeria namuna free deworming gusuguite byanda ugukina kwa bana na bwigo kurigeria nutrition gusindagireria bakuria consultation nigerabe free asamange akisimi asinamba enoti sano na ibire eyemo marakabere inyeyemo enoti sano isatu enoti gose enoti sano na ibire isano na isatu isano nemo eyemo isano na ibire isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, Ubwansu Bwomogusi.
Mbemano mwanju murekera ndeta kubati muruburi bw'Ensakia bono mambia neka twendeta kumurekera narari arasa magaseti kato tuguchuteri ne tumakote bigosoju kugure gaseti bwesomere ndumete gaseti no kuchuteri twakote narari arimi na ekara kwa bogire kwenda kwanyora ekobia kurende barabara ndeta gutuma SMS yabo gwitira asense meri mitanda bagote no bari ime yumuruburi nara kurukuna Isaka Onkande agote ano arimi yumuruburi atana mbiyamano asumuruburi bw'Ensakia mbiyamo gocha tiganya sabaseni tochake eiki amo nainwe Felistas Onchomba ni aote anualime yumurobilio tateatia sakura kini aote anualime ye Ensakia Evans Anyona Evans Arola agote anere no alime yumurobilio kuru ase egeti kiendege kiendege skiuje kwa gacho bunkuru nsemeri ye kiendege abunge mera ward aote anualime yumurobilio oyo Nevans. Asante sana Divina Onkeo agendete kuligerera kura chinsa maji diaspora lando yumba mwabo. Asante sana soko gendera kuligereria Judith Hill agoteba Ensakia team good morning from Maju agoteba mnaka poa. Asante sana Prince Akmo good work abaralia listening from Ichuni. Omwalimu Zakaria classmate Brighton receive my greetings wakwani we ne classmate kiago. Prince Job agoteba good morning tuned in from diaspora agoteba ni team PJ Media 254 agoteba tupo ndani in full agoteba show ni moto sana agoteba good work. Asante sana Prince Job kwani abantu ba team PJ Media 254 bakwani kurachin somaji diaspora andegendera gutuwakilisha butambe nigotogoteba. Asante sana kwa kuendelea kutusupport kutoka Maju ekerobono tukwirana asa magazeti aito ekera sensemo yane mbwate gazeti ya The Daily Nation na njeni mbwate gazeti ya The Standard ekeroto kuskobosioni gobono ekiombe kelikia kiteneleta banute Kenya Union of Post Primary Education Teachers kubeti Kenya rege kuboria serikali nyareke gosokia kalenda ya masomo wiya kolengana ni kiombe kini gote abuna mugwasiri bwa mangana yobochenu na nyarteka ukwana igoruna ki mangana sports atakiri kwirana asjiskuru kolende serikali gosemi wisareli ya mangana HCM education tera nyara kubeka gosikosokia kalenda buya ngakia mangana ya activities ya gokorwa asjiskuru nyorubuna umuroberi bwa activities with sports usikosori igonyarte kogote na siskuru kolengana no burori bwa COVID-19 ekarumura ibwensa nyarteka korwa ogochika kwe lockdown amo lockdown imeyense eriko kora okoranda kwibinyi bya COVID-19 kolende ekiombe ekyo nigo bono giasokina atabuna yaya ekaro burwiri bwa COVID-19 ebinyi birendense bono ne serikali gutangasa buna sports kosiji gosojira na siskuru nerebuya kalenda enyara kego chenjwa na gosokiwa isiko edina barabwe bange ekaro bakwirana gochi aseskuru uyo yakwanetaya no monakuru kupete kisaka secretary Mr. Duncan Masharia ekaro balenke goswekaro bari gukwana senseme yekaro batordo musangano wichem kero toguska wikase kaunti ya Mombasa bono nigo botukibo kworoke kurwase kiombe kia Infotrack bakorokinga omobunge omvita Abdul Somad Nasir abacholi bwale gokoreka bono iga ne ruli gocha kwira libagali bo governor se county ya Mombasa asenge nchobono niga bwate umarufu oseniga manyikanete mono asensemeyo ya Mombasa kolengana nobotukio bwo mbaorogetie ebirengo ao se abarwaneli bali bakuriye kiro kyo governor se county ya Mombasa karotomanyete buna omo governor Ali Hassan Joho ngokora lichintunde cha ibirabisi na kusuka ensemo na kwena nalibaga egera barwaneli korwa senseme yo banyare ko baba goswa asikiro gekyo ntobato mabunge okisauni okorokwa Ali Mbogo yura sekimina nekyo ntobato monchorya Sulaiman Shabal nero orasekimina nekyo naboigoyo kabero mo senator we county ya Mombasa Hassan Omar nero no ale ase obo ekirwa oseno ale ase egetie ekyo amono mubunge omvita Abdul Somad Nasir nere noale kolendo botukiniko bokworokia buna kerengo kemeronge 5 na ibere igoro ye miago 82%. Yonere popularity ya Nasir asenseme ya Mombasa ga kubwati wasobwange kigima no monchoria Sulaiman Shabal oyobwate osomanyekane ta sekerengo kemeronge 5 no mona isano na ibere ase 67% amo kubwati kwa no senator gose omo senator Mokoro Hassan Omar nere no abwate kerengo kemeronge 3 na isano ase emia
ekero bono omobunge Okisauni abwate ekerengo gose omobunge Okisauni amo Serieta Ali Mbogo abwate 15 nemo iguru yemia ose umaarufu igobono omobungo Mvita na bakorekananga na bairete meri asenseme ya Coast ekerobono ekiama kia UDM kibwate okumanyikana gose popularity asensemo ya Mombasa asebirengo byemerongo enena isano nemo iguru yemia ne numuraibwe kiama kia UDM Raila Odinga nere niga amanyikanete gose popularity yaye nigere kerengo kemerongo 52 iguru yemia asensemeyo ya Coast asa mange enyorere gazeti ya The Daily Nation onyoro mugano yo asepeji 10 Ekaro tuende tasi gazeti ya The Standard ekaro tukumurikira mangana ichemi ni gobono muwasiri bw'ishemi Professor George Bagwanya rekawate abuna se matemo yagendrete gose centers cha matemo onse wanda wajukwanjeru gutwara kisimi mbabiri boka mwalimu ani umonde manager kolinda matemo no security officer ose umunyanyimbo uri abaga kolinda matemo asenseme inero yarka kwanjeru isimi gonande monto ntayo wajukwanjeru goswane isimi ase matemo akorwa kolengana no botukibwa koduru nera gate abuna kisimi cyanyade gutwara gose gosoki umwa Kenya ose likeji gocisiko karate buna aborokiwa ni bagutumia kisemi yani bagutumia kisimi cya borokia kwene kebuna ngonyora bara masakara ya matemo gobono ni chikeri ni gori arubo gakate abuno nde bwensi oratawekanika kubuna lichikeri ni gachikwerirwa igatambukero igatindi keri jiko gobono abantu babiri bokasara bagutoka nesimi center manager amo no security officer nabo kabaji ko toka nesimi ase chiskuru tumayo bwera ni bone brachi kutene na school nyore no mwarimu monene arororo abantu bandi mbarorora abantu bake lakini korengana mu kwasiri atebuna babire boka oigo roboti rokubwatukwa n'abanyanyimbo gosikyombigerigete ndete abotuki senseto ya Kenya DC ni okiyote abuna bakorobo tukibanyore na matemu ni gakarikoni gumeyense ya Kenya chisiringi 500 chisiringi chimisano cyuka igobano yarorikande buna okodi kwa matemu aya nigo gojigosiri credibility ya matemu asenseto ya Kenya sebano bateruna onde pwenso jutokana gakora ekebekyo ni yago chikoirwe gatambukere gatindi aseboigo no ena borokiwa na borokia banyari bakwewe kure gatindi amugano yo eyebere naboko nyora sebeje 10 na inye asigasedi ya The Standard yo mtu Brighton yasomugano uri twatebanga emisangirikanerie ekobage wikiranwa yabana siasa mona abantu twatebanga abantu bande anene mona basaye nigo bago kombo use nigo bakugurwa bamanya gochi watendi asimisangirikaneyo aso bwengetu kolendo mwanchu murigire na bakwenyorera gazeti ya somera sobwime nigo yatugikanire nga omurainaro bwa basaye asereta John Juma yonkorengana no botukibwa koroneri ne gazeti ya The Daily Nation bakobwaterana negeta seni TV ya NTV nigo bono bokoro kyabuna omusao yo John Juma oyole youth leader nigo agwakanugo ikashilingi chiri buchimya ibere asoko organize abasaye watende asemekutano y'abanasiasa nekero kiro umusaye urenyariko bakagwikirana ase omukutano bw'abarayi ao agwakanu chimya isano igobono ebini biasara muri kibegazeti yabatebanga ekini chinga kicyuko harvest asomusao yo John Juma wakanu chibese chinga naigo kurende bona sa mangu mwancho murigere na mukwenyorera gazeti ya bwesomero mugano yo nabo iro bulitase page 12 na 13 ase gazeti ya The Daily Nation asobwengetu yobone nengaki yokogesa no gwikera naso mukutano nkonyorura kende abina ya siasa na gosera nkorora basa ngosera bada kinera gosera koroko kanuru na mangara sama gazeti majumbuli na ndoko ya kora kiara nenere ndoko ya kora ndudo go chuteri to mayana o manyana la yaroro ibon abakwendo banyorere ko biao 8 The Standard The Star ende onshora gani edina era kokoki na bokoso na bokwegorera ende bwesomera asoboime gwikera bute tokorera samangana ya magazeti tuskego jibosyo asika kitari kitambe ni go konyora na sano ntita koretera mangana amaya korwase murobirwe Ensakia na nchakaro ngenda te kweriganie kujokora teromagani oto kwanera mangana siasa litukulia lero yuko toska
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi ontita tena na batambe Brighton sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugu mutu ili Italiane ndemo Steven ngo ripota liene gataseni kya Ndizi TV korwaga iga omuchokeroka eli Italiane Mildred Momanyi. Mambia Yamatuku wiki Ensakia Jumatato goika Ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa isato ime ya Ndizi TV Una botambe togo chakeli ilitukuriao ase ogwansu tomede na manga koraganire kulitukuri goro no tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Nyarangi na Nyarangi mete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe manjo muri rintura otiga maiga imana entwe to ko vitamdi gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuriao asenchiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina toko nyora uchumbe yao asenjira yobotirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mo gotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni Mambia yao nigera unkiriye ime ya Ndizi TV
mambingi umwanchu muligereria ritukoneria Jumatatu chitariki 21 omutinyu gatatu umwaka bwekirwe 2022 ekarutumiranira semesa mangana maya korwa sumurubiri bwensakia ekarutumanyengana nararia yakoregete korwa ritukuri igoro wike mambe abono gendera gutubwatia gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News asensemo ya Facebook, Ndizi TV News asensemo ya YouTube. Kuira nande asegeke kikiribusyo egeren kumanyinga narariaye arasemesa yensakia. Na kwareganirie nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita keratoko ya chaka korwase county ya Kisii oyo kuligia ekirgo kyobo governor omoske Simba Arati ritukore igoro niganyartko bakago tuara omosangirikano gosenkwana eyemaseyemo amo nabamenyi korwase chinse cheisiko bamanyekanete buna diaspora asenjera ya Zoom abwase abatebetia mangana mange igoronga nararia yago chakwenekia ase county ya Kisii aisokoba omo governor bwe county ejo nigairete chinga kichiaye aso kwerera aso boime asa mangana guchagokora gati aba mangana yobo chenu obolemi no korosia mabaga yemeremo asabasae tigatororenga nararia ya agendrete asiritukuligoro. With our brother Wenga, they had started a microfinance, but it was, it's the one which was started in the US. But we want to see if we can have one. You can imagine in Kisii, we have all the national banks, the 26 of them, plus Central Bank of Kenya. We opened an office in Kisii. Therefore, is a center of business. What if we had our own microfinance or our financial institution that take care of our points within the county? Number two is to collaborate with the National Treasury to create Kisii County Infrastructure Development Bond. The only county and the municipal county which had a bond is Nairobi, but he died some time back. It's an important thing that if we have a bond, the county bond, which we can channel our resources and we can develop through it in loaning many institutions. Partnership in key sectors like education, health, art, and sports, water access involvement. Though education is a national government responsibility, we have ECD, earlier learning, earlier education, child development education, which is query, which is Chinga kiecho nero mojumbe bwensemo ya kitutu chache South Richard Onyonka ujoba igukuligie kirugo kyobo senator e county ya Kisii niko baigairete chinga kichai chiabene na gukwanera abamenye abukoro sensemo ya diaspora na kubatebya engencho enene yoko mosira Simba Arati no murai orare tamagenderero no murai orachigo korobo kurumi ase county ya Kisii. Our decision to join our brother Simba Arati, for me as a person, was because I felt I needed a team of individuals that we could work with who were seized of the issues which were affecting our people, and especially a lot of money has come to the county. As of now, the Kisii County government in the last 9.5 years has received about 140 billion shillings as we speak. The major projects which are done in Kisii County are actually national government projects. In other words, if you were to do an audit, what the county government of Kisii has done in the last 10 years, it leaves a lot to be desired. If you leave politics out of it and just go through the very basic things that are required, the national Kisii Teaching and Referral Hospital has been done by the national government, including what is called Mother-Child Maternal Center, national government. The mortuary in Kisii was done by the University of Kisii. If you look at most of the projects within Kisii Town, they're either World Bank funded, even the stadium has been done, Kisii Stadium, which we are very all passionate about.
has been done by the national government. President Uhuru last year actually gave us about 200 million. And I can go on and on and on. I think for us, we believe what we are saying. I believe that my brother Simba is going to become a hero out of this because of the fact that we must change Kisii. We can't have business as usual in Kisii. We can't have sewer running through the town where you have crime not being looked at. Even when we walk around the town center in Kisii town, you look at the children who are basically destitute. I'm so happy that Honorable Simba is passionate about it. He will occasionally feed them and clothe them. We want a compassionate. Ekirogo kyobo women rep ase county ya Kisii nigo kigendrete kungusa abarwaniriria bange korwase chinsemo ao oyo bwangoiga no masubati korwase ebunge ya bobasi asilita Maureen Obino oyo nyarituko bakaweso kyalitukuligoro abwasage twe amaguta amona bangina bense meyo kaokwana negeteseni kya Ndizi TV nigatepeta guchigwikiraniria abamenyi bense moya Kisii amagenderera mange tyatanyora roboti uru asenchera yoboikirano kurwaso mulikyo ito Mildred Momanyi Ekerogo kyobo women rep korwa county ya Kisii nigo kegendrete kongusa abarwaniriria bange busio bwobochori obonene Omusubati Maureen Obino korwa ebunge ya bobasi nigo esokirie eliokoba oyo mobwa abario bakurigia ekerogo kyobo women rep ase aene kirigo chegokonya bangina abana amono mugusi ase obwamo rero ne rituko rinene sana tugwakira Nyasaye mbiamono na ande tigante besa abanyagetinge ba minto na akire mbiamono aso gocha kombwate si tufanye hii sherehe yetu ya kufana na ya kunisindikiza niweze kuenda kupigania kina mama wazee abangina babora ka bana chintakana PWDs, persons living with disability mora oirani de kobarwanira mora ngiti ori okarenge chinga kiche independence noyo abangina bensemiyo yabo basi abo bamwa ebisiona komosoka chiganchwa chegekoro eliokoro kya ogwakwa maguta na kumwanchira koligia ekerogekyo mwana oyo ile chingobe chemini ngebegerwa igasokiwe kuri nyumba abayibuli baye ise nyina sokuru kiaye abangina koro eibanchira niringatuwa moiro obura kutigagenda aburi oburayi chinga kyekyo nigo abarai ao bakubolia ekerogo korwa ekyama kya UDA babolia koenekya omorembe chinga kyeki chobochori obonene boli bosyo nimba ate message yaranda abingorwa kulingana siasa gendrete toba to kumanyana kitoko siasa no morembe to kuramana na ande toba to te yaba message bande to gutumeke bichana bube bichana bityabitu tumekobe bale bako bachibesa bana koraba abantu online itaka ba siasa ya magendro na ande to ba to ko an siasa ngabino ya matukuna ya igo intervenga tigatoba to goskana to tie kuramana to tie tisirana abakero montanya libaga kuanzisha chia na yale ambayo ningependa kusema ni kwamba leo tuko hapa katika eneo la Bobasi kufanya jambo la muhimu kumuhitimisha dada yetu pia aweze kugombea kiti ya ubunge wa county yani woman rep. Ingo lipotelea egetaseni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi Mbiamana sana mulikito Mildred Momanyi omunyakirego bw'ikyombe kya National Cohesion and Integration Commission Dr. Samuel Kobia nigo aboletia abakenya kotingya obulendi na gutwara maskani bosio bwobochori obonene engana iyo nigo yaitwa kobokono mokonyi bw'umuwaziri bw'obochenu Dr. Masi Mwangangi abo baboletie abamenyi bonsi mense ito ya Kenya kwene kyanga kubika bale omorembe aya nigo baya kwaneta aya chinga kibatalirete abantu bamenyete no bolema abwase oyokora abalema Harun Hassan waigo aganetie abalema bonsi kwegwa esiko. Let us agree to enjoy the richness of diversity. Diversity should not be used to exclude anybody on the basis of ethnicity, on the basis of religion, on the basis of race, or on the basis of any other identity.
disability is not about impairment of someone. We always remind the communities and the society where we live. It is about the barriers that is put across millions of us with different forms of impairment. The barriers are twofold: to make us less productive and to be isolated from the society. Obomo bwa Kenya Kwanza litikuligora nigo bairete campaign chabo goikase county ya Murang'a asibara itwe no muraiwe kya mekyo yobogo gocha kwirukia ebandera yobomo bwo William Ruto abwase batebete buna Kenya yairanire magega asibirengo bya uchumi kulinda satebete aisogo choro ko bumurayo gatano na chikwene kya buno ukinire birengo byobugima asense ito ya Kenya nigo baigo Ruto atebete bagucha kubwaterana na baraibe chikanisa asokwene kya buna barali omorembe asense ito ya Kenya asabo igatebete nigo agucha kugenderera gusira chikanisa asimirimo ya Nyasaye. Zingine zinasema ati makanisa mengine yatafungwa. Zingine zinasema matoleo kanisani sijui iko na maneno gani. I want to assure the church and the religious organizations in Kenya that Kenya shall continue to be a nation that is God-fearing. Tutahakikisha ya kwamba Kenya itazidi na kuwa na ni nchi ambayo inamheshimu na inaabudu Mungu. Yale masauti madogo ni maneno tu ya wanasiasa ambao wanatafuta kura kidogo hapa na pale. But they will not succeed in turning around our nation. Nataka pia mjue ya kwamba katika safari hii sisi hata tukikuja kanisani, tunakuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo kwanza, alafu ni viongozi baadaye. Na tutashirikiana na nyinyi kanisani. Watu wengine hawaeli. Na babwata ni goro sobomo bwa Azimio la Umoja nigo bakorete campaign chia base county ya Nairobi asili tukulia kane asoko mwakira ikuku umuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga asiganga yayo kuligie kirugo kyobo president asense ito ya Kenya ukwana na bamenyi be county eyo nigo batebete buna Odinga na isaine asoko irukia ebandera na koraense ya Kenya asoko chakwenekia amagenderera mange na kuimekia ebirango bya uchumi igoro nigo baigobaganetio morembe no botoera ruchinga kichobo choli obonene. Na tunataka kumwambia Mheshimiwa William Ruto, nilisikia jana akisema ati rais aondoke ati apambane na Raila direct. Mimi nataka kuambia Ruto, hata una bahati rais amesimama mbele, kwa sababu ukipatana na baba mundu kumundu utapata tabu sana ndugu yangu. Be very careful what you wish for. Tunajua timu ya Ruto washaogopa, na raundi hii we will teach them a political lesson. Kama ni maji Raila ataleta, kama ni barabara Raila atatengeneza, kama ni shule Raila atalipa fees. Asanteni sana. Leo tumesema Nairobi ni ngome ya Raila Amolo Odinga, na yule anayekuja kutembea mwambie kwao ni kule mbali, hapa ni kwa baba nyumbani. Madhara timu hii msafara ni ya Raila Amolo Odinga. Ni ya nani? Raila Amolo Odinga. Haya, nimesema ya kwamba wageni wakuje, wageni wamekaribishwa, lakini hapa CJ ndio anaguruma, CJ ndio. No mwanju muligereria gwikira bono ngwikira umweli wa mangana mayako rwa semesa Ensakia kulinde asaba nchibenko yo ekimina no kia National Super League NCL nigo giakoregete igoro asegeti kia Awendo Stadium abwase timu ya Shabana FC baminanete ne timu ya Fortune Sacco asibachiete makali yokobekana egolia yemo ase yemo wikirabo no ngwikira umweli kulinde tumerana ndechikoraga isano na ibere chabano magaso nchiko kumanyayo
amona yanda mange gendera ko baime ya Ndizi TV kulende ekarotukwira na sentunde ya kabire oyo minto Brighton Makori na chikumera no maganito gaiga ase studio ekaroba guchugukwanera igoro ya siasa na magenderero kurugaiga ase TV ya wanchite igoto baisa gusuka nje nigongoro kwa Sara Nyarangi ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV nje Sara Nyarangi ontita Tena batambe Brighton Sagini isena Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikugu mutu ili Italiane ndemo Steven ngo ripota liene getaseni kya Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Ine nubwatu muchando bwa maiso Gusii numanye tundu bwatu muchando bunuyo Enye gitari ya Kisii Eye Hospital nige kurupo karali bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini chikerero ichukobara enyomba yogo koreru kubara wuse theater yekerero boigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo muno ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena Gusii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano noisatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano noisatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano noisatu enoti eye mumarakabere kianda isato Kisii Eye Hospital macho bora maisha bora Ndizi TV ubwensu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rw'Gusii nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda
voigo obole minesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonoro gongo rwa Gusii. Twabere togotara imeyo rogongo rwa Gusii, twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyo liroba lya Gusii. Chiamate chiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligera lya konyeza tara ndo mutimo kontu agoteba ingocho turi no yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yake omwancho muligera lya bono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganetio oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatato ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na imbere nechidegeke 15 Ndizi TV obwansu bwomogusi Togotera minto moiwe nonya togotera minto moiwe abagengi nababasese nabu bachandira abantu baitu bagengi nababasese nabu bachandira abantu baitu abagengi nababe kubangeire gogochanda abagengi nababe kubangeire gogochanda ebarakwana mangana mange birengereryo biragoi barakwana mangana mange birengereryo biragoi bagenga mona bairi bagenga basani bagenga mona bairi balia mwezi kaine komo batebi wa mangana ye bakwanga balia mwezi kaine komo batebi wa mangana ye bakwanga amanya wala bantu mwezi kaine wana mangani ukwana nya basani bawo baimena bairi kumbe na bagengi baetire gati bana na rese amagengi talionde nabasani bawo baime omogengi talionde nabasani bawo baime nabo bagosoke mangana oyo bubisi gojaza abantu nabo bagosoke mangana oyo bubisi gojaza abantu kero bakugamba okonyola igo bakomonya kero bakugamba okonyola igo bakomonya amangana yo buli mawanza kero muntu narajite mangana yo buli mawanza kero muntu narajite wanyola igo bagoseka kubakogengana wanyola igo bagoseka batebani yunisiri totebyo ndeni nje nagotebya batebani yunisiri totebyo ndeni nje nagotebya amana batebani ngani amana batebani totebyo ana batebani totebyo akoma nyanya ngani emwendele ayengira baletunya bolimono bobe naende mboligo dungu obolimono bobe naende mboligo dungu waene kuwa manyiro mogenge usinywa ningiago kwana waene kuwa manyiro mogenge usinywa ningiago kwana kunayo kogengwa onye naye tuli umujinga kunayo kogengwa